mana lem tharoi habido biring si khoi lem na khap tharoi habine in biring message ti nai bai khoi na lang de chi ni thoi thani aduga nungai ba biyen goi na mathon nungai na chen tan le ai pithibhi sida hojji ai khoi manipur da jati kau khara lan oi ba si yam tikba lai pa ja kari tikba lamdam ti da pikaba jati khara lan tore adu mare pithibhi yo tuan ba ji lan la so ba hori adi mo pithibhi de male de pai gi chaure ba country USA adigi China hoji lan tong no sem chan lai ri sigo mo male de lai ri ba su me am jin ma tai kari na kan da male pithibhi da koi jiba punamak tagi pai dagi singba pai dagi kaino ja thoi ba ji mioi na le tu ji pai dagi ping ba pik pang ba pai dagi pang ba ji ba go mioi bo re male pithibhi da mioi ji tum re talaki dai koi mati khaki yati ka khar khaki wakan khan bagi matam lai re maram dai koi punamak mikap thuk male ji dai koi mioi bi da kan nabi dam khung chamsan ba yang mathuk dai maram maduna auji akhang ayo da sing hai bi re auji manipur thoi bi issue si tai kari sunati sarkar sina response pu ga me dai to masa khang ta bo men che ai nga sai ai khon ji kan ba ado in khara hai bu si meyam ya wa no meyam ji u ba kan da ai si tap ning no wang ng de khang ngam de te chen wang ni meyam ji te chen wang no ji oja ke ro ngang bi si da ai koi u re ai koi sentiment sagat lai re ba sarkar sina parja meyam asumai osa guru kaya so tension wang na lai re kai shura ta mo problem lim si restaurant pu ba sarkar ma boina ngamdra di reject to na ai koi na bolim si lai pak singa ke na ni ngamui ko de si se hi le manipur to si jai to biu tu right to live ekoi hing bagi lei bagi pusi hing bagi right che ekoi mipung kudi maki right ni pok kudi yong jara ekoi right ni hing bagi right che pok kudi yong jara ni bagi aduna ekoi hauji manipur da hing liba parja myam ji horen sini hai sini khangde lan pham ji da aduna lanji ka mai thulinu lanji ka mai na origin par kani lanji ka mai na chandai ni hai baji gomen ni mathong ne ba ekoi manipur di lai na india gi prime minister adagi home minister puri ba amit shah manipur ko thoksha di kai mathong lai bage lamdam si da moi makha da politics rajniti tawriba kurtien party yaw in kari no moi jo apang ba tim kang ko ji lepak si kari khatra ba moi ko jinam khar gi tong da mi si bi tim lipsel lagre moi na si bai police nga ta lai re ai bau da ngarang nan thau thoi gai thoi bo khang la ba si da gai thoi si ma da to no an ba ke squad lo thoi ba si ba tam thi ba sarkar gi lenga cha zon adu isha shep tok jaba i gi la mandi i na sing na mai ba wakhal do ai koi hoji iram tam si da manipur parja miyam da maitai kang ai paning tam ne kang miyam ji tung ton paning tam ne du bo ai koi khun nga ko ka ai lai de sing ji mathau ta ai se sarkar ji na ngasai ban ga to so pa tan ti gi ban to so gi ban da haleng ble ta ba ka da parja miyam na shop to gi man to da i bo bi matam da adagi biren matam da biren madu e pai to gi lan ji go san lo ji ne ngang mana ji de ga ngai yo lan ji tap no lo ji ran khal la ga ji kan khal ai kai oi da ba ma nga ki wangang ba maram maduna jiki how to live masi aikoi matau kram ni hingani karam maina aikoi defense tawni ai basi jo yam mathau tai adu do aikoi defense tawraga som da aikoi na chini nai bai koi na lang da chini thoi thani aduga nungai ba bien goina mathon nungai na chen tan le asi dai wa jam ngi masi athu bada chief minister ji koi mana le ma thawai habido biring si khoi leim na khap tharo ye ne biring message ti ai wa jam ngang di try mission jaji pun jari